Operatsioon poisile sõbra leidmine võib alata. On teil ideid, kuidas poisile sõpra leida? Andke tulla! Kass, mis su ettepanek on? Kass, kas sul on nõrna aimugi, mis siin toimub? Lase käpad alla. Tulge ideedega allagedale. Kass, lõpeta ära! See on mõttetu. Võib-olla ei ole. Minul on vist poisi probleemile lahendus olemas. See on Semurobot 2000. Kas see on nagu su eelmine Semurobot 1000? Jah, aga see on palju ohutum. Miks sa mulle sedasi häbi teed? Ole nagu Semurobot 1000. Tema ju lendas ka õhku. Ei, ta põgenes ja abiellus röstriga. Palun tule koju, Semurobot 1000. Ükskõik, kus sa oled. Nagu ikka, tüdruk peab jälle ohjad haarama. Lähme tänavatele. Vaata sarja Pois, tüdruk, koer, kass, hiir ja juust telekanalis Kids on TV.